Vis Prezidan, manm medya, oditer ki pe swiv an direk lo Facebook, bonzour e byenveni dan nou konferans kot nou koz lo desizyon ki Konsey Minis ti pran yer dan zot rankont le 12 Zilyet 2023. Nou ava konmans avek en somer desizyon, apre zournalis a ganny envite pour poz kestyon ki Vis Prezidan ava kapab reponn. Konsey Minis in aprouv laplikasyon regilasyon ki gouvern fre ki bann bato pou bezwen peye pour zot mouye lo por pour sarz e desarz bato. Konsey Minis in donn aprouvasyon pour Sesel aksep trwa konvansyon relye avek lamenazman maritim. Premye se Konvansyon Enternasyonal Nairobi lo retiraz karkas bato dan lanmer. Dezyenm se Konvansyon Fasilitasyon Trafik Maritim Enternasyonal. E trwazyenm se Konvansyon Enternasyonal lo kontrol bann kemikal danzere dan lapentir ki servi pour penn bato. Konsey Minis in aprouve pour Sesel sinyen e depoz lenstriman pour li vin en manm Lasosyasyon Ladministrasyon Maritim Lafrik. Konsey Minis in aprouv ratifikasyon kat lagreman servis aeryen avek kat pei, enkli Brezil, Latirki, Maldiv e Rwanda. Konsey Minis in aprouv lamannman dan regilasyon ki kontrol pri maksimonm ki marsan i kapab sarz kliyan pour bann prodwi STC. Konsey Minis in osi aprouv lamannman dan Lalwa Sekter Postal. Konsey Minis in aprouv renovasyon batiman Independence House avek en posibilite pour osi agrandi sa batiman. Konsey Minis in agree ki sistenm limigrasyon pour kontrol lafrontyer pou aprezan sanz son non e ganny apele Seychelles Electronic Border System olye Travizory. Tou operater aeryen pou ganny enformen ki en vwayazer avek en paspor Sesel ki valid pou kapab antre Sesel san ranpli zot detay dan sa sistenm. Seselwa ki ariv Sesel san ranpli zot detay dan sa sistenm kontrol lafrontyer pou bezwen ranpli bann deklarasyon imigrasyon an nimerik letan zot debarke. Swivan lensidan kot serten endividi avek nasyonalite Nizeryen in enkli dan komet bann aktivite ilegal dan Sesel, Konsey Minis in demann Departman Imigrasyon pour ogmant zot sirveyans lo larantre bann Nizeryen dan Sesel. Prezan, nou ava envit zournalis pour zot poz kestyon avek Vis Prezidan. Bonzour, Vis Prezidan. Nou a konmanse dan lord ki mannyer in ganny lir. So, si ou kapab donn nou en pti pe plis detay an se ki konsern bann bato ki pe mouye e desarz bann komodite, parey nou dir, kwa ki pe al ganny arive la. Mersi. Bon, bonzour tou bann manm medya, bonzour tou dimoun ki pe swiv sa konferans de pres. Premyerman, an se ki konsern bann tarif ki aplikab pour bann bato ki pe anmar ek lasose, parey zot konnen, in toultan annan lalwa ki preskri atraver regilasyon konbyen bann bato kargo, par egzanp, ki koste lasose, i anmar ek lasose, i peye. E anmenmtan, i annan lezot bato, tel ki bann ki ferry, par egzanp, ki anmenn pasaze, zot osi zot servi lasose. E sa bann regilasyon, dernyen fwa ti ganny revize ti an 2013. Savedir 10 an pase. Me nou konnen pour dir dan lannen 2000, 2001, 2002, avek resesyon ekonomik ki ti'n ganny anmennen atraver COVID, ti annan en demann par bann operater, vi ki biznes ti'n desann en kantite, me zot bato ti bezwen reste anmare ek lasose, ki gouvernman i revwar en pe sa bann tarif pour ed zot dan sa peryod difisil. E ki gouvernman ti'n tonm dakor lo la, se ki zot pou aplik sa ki apel en derogasyon. En derogasyon lo tarif, i senpleman vedir ki ou pey mwens ki normalman ou peye. E lafason ou pey mwens, se ki, dizon, e tarif i baze lo tonaz, ou bato, dizon ki pour premye 6 erdtan, i ti pou bezwen pey 110 roupi pour sa 6 erdtan, e okenn letan ki ou fer an deor sa 6 erdtan, par lao sa 6 erdtan, i pou aplik en tarif ki, dizon, de fwa. e pa erdtan. Derogasyon ti donnen ki pour sa peryod, ou peye pour peryod ki'n ganny preskri, dizon 6 erdtan, me si ou desote, tarif i zero. Parski nou rekonnet sa peryod difisil. E alor, ki gouvernman in deside fer la, annefe, sa derogasyon ti aplikab depi Mars 2022 ziska Mars 2023, en an. Fini pase sa en an. E in annan en diskisyon ki Minister Transpor, atraver por, Lotorite Por, in annan avek bann operater. E annefe, Vandredi, demen, zot pe zwenn ankor, si mon pa tronpe, Praslin oubyen La Digue, zot pe zwenn ek zot pour zisteman ganny en konversasyon, en konsiltasyon konsernan lafason pour reaplik pa bann tarif ki'n ogmante, me tarif ki ti deza egziste. Parski parey zot konnen, pandan sa peryod, ki ti en peryod difisil, gouvernman in osi fer bokou lenvestisman. Si ou get Praslin, i annan en nouvo por, en nouvo lasose, Hérault, ki'n kout fasilman 50 milyon roupi. E anmenmtan, gouvernman in osi envestir dan lasose La Digue. E sa lenvestisman i fasilman 25 milyon roupi ziska ozordi. Me an plis ki sa, i annan plan pour met en terminal lo La Digue, en nouvo terminal, e moderniz li en pti pe. Anmenmtan, lo lot kote lasose, zot ti pou fouy en pe e fer ki bokou plis bato i kapab koste. Alor, pour gouvernman kapab soutenir sa bann tel lenvestisman, kou loperasyon, kou pour gard li an bon eta, i koute, parski ou pa anvi fer en lasose apre kit li, apre 5 an pli tar ou realize i pou kout en kantite larzan pour al refer li, be si ou ti pe fer son maintenance normal, ou ti kapab fer sir pour dir lasose reste nef. Alor, pour rekiper en pe sa bann kou, se pour sa rezon ki gouvernman pe senpleman reaplik sa ki ti egziste avan Mars 2022. E si nou kapab adres sa trwa konvansyon? Bon, premye konvansyon ki nou'n koz lo la, se en konvansyon ki apel Konvansyon Enternasyonal Nairobi, ki ti vin an plas 2007. E esansyelman, i permet ki tou bann operater bato, i met en lobligasyon lo zot ki si zanmen i ariv en aksidan, en nofraz, kot zot bato i fini dan nou teritwar, en landrwa, konman en karkas, i zot obligasyon pour retir sa bato. E zot bezwen osi, an plis ki sa, pey okenn kou ki asosye avek domaz. Par egzanp, si dizon, zot a rapel, pa tro lontan pase, ti annan en tanker, krwar ti Zaponnen, ki ti bat lo brizan Moris. E nou teritwar i gran, nou annan en kantite zil, nou annan en kantite bato ki pa neseserman pe vin Sesel, me pe pas atraver nou teritwar pour li koupe pour al Lafrik, oubyen sorti Lafrik pe koupe pour al Lazi, oubyen pe al anler dan nor. E ler zot pas dan nou teritwar, aksidan kapab arive. E alor nou santi pour dir i enportan ki nou osi, nou sinyen e ratifye tou bann trete ki annan pour fer, ki met lobligasyon lo sa bato e ki donn gouvernman Sesel posibilite pour alor legalman demann konpansasyon an ka i ariv sa bann lensidan e ki sa bann karkas i ganny retire dan nou delo. Dezyenm konvansyon se Konvansyon pour Fasilit Trafik Maritim Enternasyonal. E sa ti en konvansyon ki depi 67 i an plas. E ti'n ganny adopte, well, ti'n ganny adopte an 67. E i fer ki tou bann pei ki'n ratifye sa konvansyon i kapab fer en fason transmet lenformasyon, partaz lenformasyon ler zot bann diferan bato i antre dan por, bann por respektif. Par egzanp, si en bato ki anrezistre, i en Seychelles flag vessel, parey nou dir, e li al dan en lot pei ki'n siny sa konvansyon, prosedir ki ou pou swiv pour antre dan delo, egzakteman parey si zot bato i vin dan delo Sesel. Alor, tou dimoun ki dan sa lendistri i konn prosedir por e i standar. E sa i ed trafik maritim. I osi annan lavantaz parski zot annan sa ki apel ozordi, nou pe al ver en lemonn nimerik. E zot annan en maritime single window ozordi, ki si ou'n siny sa konvansyon, ou partaz, ou lo sa rezo, e tou lenformasyon i partaze lo sa rezo, ler bato pe antre, ler bato pe sorti, lot por i fini konnen. I redwir sa birokrasi ki sinon ti pou egziste. E nou, nou pe al ver en lemonn modern, e sa nou krwar pou ed nou. Lot konvansyon, i lo en konvansyon pou kontrol bann keksoz ki kapab andomaz lanvironnman, sirtou atraver bato. Parey zot konnen, bokou bato i annan sa ki apel anti-fouling. Anti-fouling se en kous lapentir anba bato, sa morso bato ki tous delo, ki tous ek delo, ki anpes korozyon, i anpes grab, bann keksoz pous avek. Me i en kemikal ki ou'n penn lo ou bato. E detanzaot, en pti bout i kase, i tonm dan delo. E si i annan bann kemikal danzere dan sa lapentir ki ou'n penn lo ou bato, i kapab koz domaz sibstansyel avek ou lanvironnman maren. E nou, byensir, nou en sanpyon dan lekonomi ble, proteksyon lanvironnman, etsetera. Nou santi ki nou osi, nou devret form parti sa konvansyon pour anpese ki nou lanvironnman maren i ganny afekte. E lo kote manm, Sesel pou vin en manm Lasosyasyon Afriken pour Ladministrasyon Maritim. Sa, nou deza en manm, me sa ki nou realize se, Sesel, malgre ki in en manm pour en pe letan, nou pa ankor depoz sa ki apel nou lenstriman membership avek lorganizasyon. I zis en formalite sa. Me zis en formalite pour nou vin en manm. E en fwa ou en manm, sa lorganizasyon, sa lasosyasyon plito, i enn ki promouvwar meyer kolaborasyon dan larezyon, pei Losean Endyen avek kontinan, e ki fer sir nou kordin tou nou bann aktivite maritim e ed tou bann pei zeneralman pour al dan en fason bokou pli kordinen. Vwala en pe bann konvansyon ki nou'n tonm dakor. Si ou le, mon a osi koz lo Air Services Agreement ki Bon, bonzour. Before you get there, nou war bokou kozri lo bann konvansyon maritim, e nou war pour dir kozri kabinet in en kantite lo lamarin, akoz kwa ki'n anmenn sa, e kwa ki dan plan gouvernman per se an term devlopman maritim pei right now? Mon krwar Departman Transpor in santi ki i annan en kantite travay ki bezwen ganny fer avek en laspe legal ki en pe letan in ganny neglize. E par egzanp, lo Lasosyasyon Administrasyon Maritim Afriken, nou ti en manm nou. Me selman nou pa realize pour dir i annan en bout dan sa travay ki pa ti ankor fini. Parey zot dir an Angle, ou pe tie the loose ends. E zot in anmenn en seri, sa kat konvansyon ki nou'n vwar benefis ladan. E vi ki nou form parti IMO, sa i bann mezir ekstra ki ou pran pour siny sa bann konvansyon, fer sir zot ganny ratifye, pour fer sir ki konman en pei ki dan Losean Endyen, ki vreman en pei maritim, nou devret donn priyorite pour nou form parti tou sa bann konvansyon enternasyonal. Eski, bonzour, eski bann bato ki, ler nou pe koz anti-fouling, eski nou annan en statistik accurately ki konbyen bato pe servi, konbyen ki pa pe servi, si bann gran vessel pe annan sa resource pour zot kapab afford pour aste bann alternatives? Bon, sa ki mwan mon'n konpran avek lotorite SMSA, se ki tou lapentir anti-fouling ki antre Sesel, i deza ozordi pe zwenn sa bann kondisyon. Savedir, mon espere, si sa i leka, e kontrol ki an plas i pe mars parey i devret, ki nou pa pou ganny en gro problenm pour en sel kou pouvwar pour dir bokou bato pa pe servi en standar ki akseptab. Enn bann eleman ki ti ganny prezante Konsey de Minis, se, e ou kestyon i valid, se ki kou pou annan lo Sesel pour enplimant sa. Akoz, zisteman, si i annan bann bato ki pa anliny, e enn bann kou, se pour nou kapab annan bann enspekter e dimoun ki'n ganny sa training neseser pour zot kapab idantifye depi lo pwen ladwann, kot in antre, bann ki deza la. ki mannyer zot ete, ki mannyer pou teste, parski kapab napa dokiman osi. So, ou bezwen kapab teste, konnen ki kalite anti-fouling zot annan. E ed lendistri zeneralman pou zwenn tou bann standar ki annan. Ou a kapab kontinyen avek sa lagreman aeryen. Lo lagreman aeryen, parey ou konnen, Sesel i annan plis ki 90 tel lagreman avek plizyer pei otour lemonn, e bann, sa ki nou apel bann bilateral, e sa bann air service agreement, parey nou apel zot, se bann lakor ant Sesel ek sa bann sak pei ki determin e zot tonm dakor lo, par egzanp, frekans bann avyon, ki kalite avyon ki kapab deservi, eski zot kapab pran en pasaze sorti dan sa pei, anmenn isi, e kontinyen zot vol sorti isi pour al lo en lot destinasyon. Parski tou sa la i annan en lenplikasyon komersyal lo sa pei, si par egzanp li i deza annan en laliny aeryen ki prezan en lot dimoun i vin compete dan son marse. Alor, sa bann lagreman, se en negosyasyon avek diferan pei. Dan tou sa bann negosyasyon, i annan kat konponan. Enn, ou demann en negosyasyon, ou negosye. Dezyenm, ler ou'n tonm dakor lo la, ou inisyale. Trwazyenm, ler ou'n fini inisyale, konmans mars, ou sinyen. Ou kapab still konmans loperasyon ler ou inisyale, me apre ou sinyen, e katriyenm faz se ratifikasyon. Ratifikasyon vedir, apre ki'n sinyen, pas devan Parlman, e Parlman i fer li vin en lagreman formel selon Konstitisyon. Alor, sa kat pei ki nou'n swazir, Brezil, Turkey, Maldives ek Rwanda, i kat pei ki nou santi sa lyen aeryen i kapab annan en benefis ekonomik ki ase enportan. Alor, parmi tou sa bann pei ki nou annan, nou gouvernman, Departman Transpor in propoze ki avek sa kat pei, nou akseler sa prosesis sinyen e ratifye. Mon krwar preski tou in sinyen, me i annan ratifikasyon, e ratifikasyon i vedir prezant sa dokiman atraver Attorney General, prezant devan Lasanble, e Lasanble i ava ratifye. Si nou pou al an se ki konsern sa maximum retail price, eski petet bann dimoun konsernen in war pour dir bann marsan pa pe onor sa ki zot in dir zot sipoze fer, e se la kot in realize pour dir nou bezwen increase sa maximum fine? Sa ki mon kapab dir ou, se ki lannen pase, 2022, ti annan, e toultan in annan en zefor par gouvernman pour fer sir ki pri bann komodite, e sirtou bann komodite de baz, komodite esansyel, ki annan 14, zot pri i reste touzour abordab par rapor, byensir, avek reveni ki tou dimoun i anmenn dan lakour. E ti annan en laranzman kot gouvernman atraver STC, ti dir ek STC, li i kapab fourni marsan, e lo en baz volonter, sa ki le vin rode, me STC ti demann ek bann marsan, pa ti enpoze, me ti demann ek zot pour zot asire ki zot pri i reste pa anba en limit ki STC ti mete pour sak diferan prodwi. E sa ti apel RRP, Recommended Retail Price. Answit, i ti santi pour dir, dan lapratik, ti annan bokou pa ti pe swiv sa ki ou'n rekomande, e ti pe vann par lao. E la zot ti, an Oktob 2022, zot ti pas en regilasyon atraver lalwa ki apel Control of Supplies and Services Act. Zot ti fer en regilasyon ki dir pour nepli rekomande. I pou en regilasyon ki ou pa annan drwa pour sa 14 prodwi desot en barenm ki ti ganny etabli pour sakenn. E byensir, enn fwa ou'n etabli li, ou bezwen annan kontrol e verifikasyon. E sa ti ganny fer. E malerezman, sa ki zot in trouve, zot in fer apepre 266 enspeksyon pandan sa dernyen 7 mwan. E ladan, zot in donn en kantite fine, e zot in anmase, an grann parti, plis ki 95% fine in fini ganny anmase tou. Me sa ki zot in note, se ki Enn dan trwa marsan in ganny en fine. Enn dan trwa. E ti annan sa nosyon ki petet sa nivo fine ki ti annan, ziska 10 000 roupi, i pa ti pe dekouraz sa bann marsan pour fer li. E se pour sa rezon ki gouvernman in dir, be petet pour dekouraz sa bann tel pratik, met sa fine en pe pli o. E se pour sa rezon zot in pous li ver 25 000. I annan en lot keksoz osi ki gouvernman in deside fer, se ki pour etabli, parmi sa 14 prodwi, ou kapab annan diri, par egzanp, ki annan diferan groser pake diri. 1 kilo, 5 kilo, i kapab annan 2 kilo. E si ou trouve ki i annan en vyolasyon dan pri ki pe ganny vann, ou pa pou fine li pour zis akoz diri i trouv enn dan sa 14, me ou pou fine li pour trwa kategori diri. Si dan tou le trwa kategori in vyol, e ou ganny trwa fine. Pareyman pour dile. I annan diferan groser, 500 granm, 1 kilo, i kapab annan bann ki an poud, bann ki an likid, form likid, e alors sa fine pou aplikab pour sak kalite ki ou pe vyole. Ankor enn fwa, se senpleman en mezir pour dekouraz bann marsan pour zot fer sa. E mon ti a kontan profite pour pas en lapel avek bann marsan. Mezir pa la pour vin lager ek zot. Nou pa la pour vin konmsi vin fer en batay kont marsan. Nou pe senpleman demann zot pour konpran sa nesesite dan en letan ki ase difisil pour nou ed lekonomi an zeneral, ed bann fanmir. Parski pa bliye ki sak fwa ou met 2 roupi an plis lo en pake diri oubyen bwat dile, en keksoz, ou met 2 roupi. Me si i aste 10 pake, i fer 20 roupi, lot semenn i vin ankor, i rode, sa fwa in monte, in vin 3 roupi an plis. Ou konnen, so ou pe, tou le semenn, ou pe met en kou an plis lo sa dimoun, e i kapab ariv ziska 300, 400 roupi pour sa fanmir an plis lafen di mwan. Kekfwa i pa paret en gro sonm pour en dimoun la, ou dir, be 300 roupi an plis, be pour en fanmir ki napa bokou, ki annan en sel manman dan kot lakaz, e pe okip trwa, kat zanfan, i en kantite. E si nou kapab fer en fason pour nou tou dimoun adere avek regilasyon, i pou ed sa bann fanmir, i pou ed tou dimoun kapab viv ase byen e eze. So, mon ti a kontan lans sa lapel ki tou dimoun i akt dan en fason konsyansye pour fer sir ki nou bann pri i rezonnab pour tou dimoun. Zis en pti klarifikasyon. Sa MRP i zis pour bann kot bann retail stores i aste avek STC. Savedir anything else ki zot import themselves is fair game. It doesn't have to comply with MRP. Korek, korek. Sa i senpleman, e vwala ankor en rezon akoz nou pe dir ek bann marsan, zot devret azir dan en fason zis, parski personn pa pe anpes zot met en markup lo larestan, napa kontrol lo pri. Tou larestan prodwi napa kontrol. Me sa bann ponm, lafarin, dile zanfan, lantiy, margarin, dile an poud, zonnyon, zoranz, ponmdeter, diri, disel, disik, sunflower oil avek papye twalet, i bann keksoz ki dimoun i aste tou le lafen di mwan, ou stoke lo la sa. Alor, se pour sa rezon ki nou dir zot, fer ou larzan en lot landrwa, kot i posib, me tenir ou pri lo sa bann. Nou a kontinyen avek postal sector. Dan postal sector, parey ou konnen, an 2010, ti annan en revi lo sistenm Lapos. Avan 2010, Lapos ti senpleman en divizyon dan Minister Finans. E an swivan diskisyon avek bann Labank Mondyal, IMF, etcetera, zot santi pour dir Lapos i devret en lenstitisyon lo li menm, i annan son lalwa, e i fonksyonn dan en fason komersyal. E zot ti pas Postal Sector Act 2010. Me anba sa lalwa, malgre ki ti en lotorite, ki i en regilater, se pa li ki ti donn license pour Lapos. Se pa li ki ti donn license pour bann lakonpannyen kourye ki involve dan keksoz ki annan pour fer ek Lapos menm. E se pa li ki ti pou medye dan bann ka kot en dimoun ti pou dir, be mon santi mon'n pey larzan, mon pa'n ganny sa ki nou apel en fair trade. Fair trading ki ti pou antre ladan. Me modernizasyon ki pe vini atraver lamannman ki'n ganny aprouve, se ki ou fer sa regilater vin sa vre regilater. Se li ki donn license bann lazans ki dan kourye, se li ki medye dan bann lenstans kot i annan en diskisyon ki'n arive oubyen en konfli ki'n arive. E se sa lamannman ki'n ganny propoze. I osi, prezan, fer donn, anba sa lamannman, i redefini fonksyon Lapos, akoz la prezan i pe donn license, i pe medye tou. E anmenmtan, i fer provizyon pour apwentman son CEO, pour apwentman son senior management staff, ki mannyer son fon pou ganny zere, lekel ki pou fer lodit lo la, e ki mannyer pou prezant son rapor anyel. Tousala i form parti dan lamannman ki pou vin avek. E kan ki nou pou ekspekte vwar sa bann sanzman, akoz mon vwar la i dir pou konmans par faz? Wi, son premye faz ki nou ti pe mazinen, se fer sa lamannman kot i vin sa vre lotorite, i donn license, i kapab vin medyater dan okenn konfli. Sa se premye faz. Dezyenm faz, nou ti pe mazin lannen prosenn, kot sa lotorite, vi ki prezan in grandi, i kapab, ansanm avek Universal Postal Union e lezot lazans enternasyonal, zot kapab antre prezan pour vin ed li modernize. Parey ou konnen, bokou keksoz Lapos ozordi i modern. E bann sistenm ki zot servi, i pe sanze atraver lemonn. E la prezan, ou lankadreman in fini ganny aranze, la prezan ou aranz ou bann sistenm teknik, management ek lenformatik. So sa pou vin dezyenm faz, apartir lannen prosenn. Sa lannen, si tou i al byen, nou a kapab pas lamannman atraver Attorney Zeneral ek avek Lasanble Nasyonal. VP, nou war laprouvasyon pour renouvle Independence House, sa i sa batiman orizinal, pa annex. Ki bann plan gouvernman la, eski in deza annan diskisyon lo kwa ki pou ganny fer vreman, e ki bann play around it? OK, batiman Independence House, parey zot konnen, ti ganny fer 81. Bon pe letan pase. 42 an pase, preski. So, pandan sa letan, i annan en kantite maintenance ki ti'n devret ganny fer, ki pa'n ganny fer aler. I annan bann bout isi ki'n ganny aziste. E ozordi, si ou regard son leta, i pa akseptab lafason ki i ete. Sirtou si ou pas lo ground floor, get sa bann tile ki ater, i annan diferan ki'n monte lo kanmarad, e si ou pe marse, i fasil pour ou bat ladan e tonbe. Son fountain ki deor pa pe fonksyonnen. I vreman dan en leta ki pa akseptab. E vi ki Independence House i en batiman ki preski antyerman, i annan bann biro gouvernman, i annan trwa minis ki asiz dan sa building. Dimoun i get Independence House konman building gouvernman, administrasyon gouvernman. E sa building i devret annan en limaz ki alaoter avek lafason ki nou krwar gouvernman i devret fonksyonnen. Alor, travay ki pe ganny anvizaze se ranplas tou sa bann slab lo sa bann tile lo son ground floor. Tou sa bann, si ou get, ler ou pe pas dan bann koridor lo ground floor menm, ou pe pase, ou get anler, sa bann plafon, i annan bann in sorti, i annan ki pizon kay lakaz ladan. E i neseser, e i annan kab elektrik, i annan kab, i annan bann tiyo delo ki pas la menm. E zot tou zot al dan en santral. E sa santral li menm, in ganny modifye, in ganny aranze kantite fwa. E i pa dan en leta ki nou trouv li akseptab pour en building sa grander. I annan menm en bin site par deryer, kot tou bann depouy ki sorti atraver administrasyon, i ganny mete deor, en bwat take away, en kantite keksoz, e i pa zoli. Lapentir lo son bout deor i pa byen. E nou santi pour dir ki nou kapab fer toudswit, se fer sa sirfas deor ganny aranze, met en kours lapentir deor, fer li byen. Tou sa bann plafon ki vin zis par anler ground floor, remet zot an ord. Sa santral ki pran tou bann kab elektrik ek tiyo delo, refer li nef. E answit lo tou bann, e si nou reste ankor anba menm, lide se met en biro lenformasyon modern, kot dimoun ki vini pa bezwen al mont anler kot resepsyon pour al demann en lenformasyon. Mont sa peron, al anler. Kot i konsern mont peron, nou konnen kantite dimoun ki a laz, pour mont de floor, i pa ler difisil. Alor nou ti pe mazin dan sa milye, kot sa peron i vin otour, apre dan milye i vid li. Dan sa landrwa, se gete si napa posibilite met en lift la dan milye, kot sa fountain ti ete, zis a kote, ki pa pe marse, en gran lespas la. Si nou kapab ede met par egzanp en cafeteria, ki kapab deservi bann staff dan sa building, kapab deservi bann dimoun la otour. E fer en pti pe plis bann landrwa en pe sosyal, bann pti ban, bann pti kiosk deor, kot dimoun dan ler midi, zot kapab vini asize, koz ek kanmarad. Akoz en kantite travayer ozordi i reste anler dan biro, manze ek en takeaway ler i ariv midi 1 er. So bann pti keksoz koumsa, nou ti pe mazin osi, nou demann lo kote building, si pou annan keksoz ki azoute oubyen zis annex, antye building. So annex i ankor ase nef, me selman i demann petet enn de pti maintenance lo la. Me lo sa bout ki fer bor sid, ki vir dan direksyon sid, ki pe al bor kot Le Chantier si ou le, ki vir bor laba, ki vir sid, i annan lespas pour met ankor en wing. Sa ki vir bor kot car park, i annan lespas pour met en wing ankor. Wi, ki al kot Moniman Laliberte. I annan lespas pour met ankor en wing. Gouvernman pa ankor deside si pou met li ground plus 1 oubyen ground plus 2. Zot ava deside baze lo kou e son viability. Zot a regarde ki mannyer sa i kapab ganny fer. E vwala, e apre, ler nou mont lo bann diferan floor, fer renovasyon lo la, fer li vin nef, en pti pe parey, si ou get Libreri Nasyonal ozordi, in ganny refer dan en peryod ase vit, e ozordi en building modern, e mon espere ki byento, ler zot pou antre ladan, ler i fonksyonnen, dimoun a war, nou anvi fer parey pour Independence House. I pou vin en building modern, alaoter, e ki pou reflekte en administrasyon gouvernman dan trwa minister oubyen menm plis si ou annan en annex, kot dimoun i kapab santi pour dir keksoz pe bouze, nou dan en lanvironnman diferan e nou al ver modernizasyon. Mon pe mazinen bann travayer dan sa landrwa pa pou bezwen sorti pour al, gouvernman bezwen al rent en lot landrwa ou keksoz koumsa, non? Non, mon krwar lafason konstriksyon a ganny fer par faz. Zot a ganny fer par faz. Si i annan nesesite pour bouze, nou ava regarde ki mannyer nou a bouz li, selman nou pa pou zis vini evakye tou dimoun pour fer en louvraz. Nou a fer li par bout, konmans anba, fer bann bout dan leksteryer, gete ki mannyer nou kapab aranz li, epi bouz anndan. Zisteman, lo bann bout anndan, eski zot pe pran advice en pe avek bann travayer ki dan sa bann lofis pour plizyer lannen? Zisteman, zot bann minister gouvernman, parey ou pe nonmen, eski zot pe ganny included dan bann desizyon ki pe ganny pran? Wi, mon krwar lo nivo bann minis ki la, lo nivo zot bann teknisyen, tousala pe ganny diskite. Alor, mon krwar normalman, par egzanp, dan sa bann diskisyon, PSB, Public Service Bureau, ki normalman responsab pour tou bann biro gouvernman, i osi pou ganny enkli dan sa bann diskisyon, pour nou zisteman trouve ki fason meyer. E enn bann eleman osi se servi ou lespas pli byen. Ozordi nou kontan tou dimoun i annan en pti biro, en pti soz par kote. Sakenn i annan son biro, i private. Ki bon si ou annan lespas. Me si ou napa lespas, i bon ou travay open space. E ou kapab met bann pti partisyon. Me nou pe al dan lemonn modern ozordi, pa toultan ou bezwen ou annan en biro ek en desktop. Ou kapab annan en landrwa ki annan plizyer terminal, e ou kapab servi nenport ki terminal, parski tou keksoz i dan en nyaz, en cloud. E lenformasyon i mars ladan, ou pa bezwen tou dimoun avek en printer obor li. Ou kapab annan en santral kot ou print. E ou servi wireless, i annan en kantite fason fer keksoz modern, e ou servi bokou mwens lespas pour fer menm travay. So, tousala pou ganny bann eleman ki pou ganny enkorpore dan sa design. Si nou pou adres sa sanzman non Tri-Visory, donn nou plis detay akoz e ki vreman sanzman i pou annan konpare ek sa Tri-Visory ki pe ganny servi. OK, sa Tri-Visory, parey zot konnen, sa mo li menm si ou swiv li, travel authorization. Sa i apel Tri-Visory li. E akoz i ti apel authorization? I ti apel authorization akoz dan sa letan ki i ti ganny entrodwir, dimoun ti bezwen en lotorizasyon pour antre Sesel akoz baze si ou'n teste pozitiv ou negativ, ou'n fer 48 er avan, ou'n pran ou PCR test, etcetera. Nou'n preski bliye bann zafer ozordi akoz nou'n retourn preski normal. Me i ti apel authorization, ti bezwen lotorizasyon lotorite lasante piblik sa letan, akoz zot ti bezwen protez teritwar kont sa lenfeksyon. Me vi ki sa i nepli relevan ozordi, ou pa bezwen en lotorizasyon lasante neseserman pour antre Sesel ozordi. Me ou bezwen annan en paspor ki valid, ou bezwen demontre pour dir ou annan en landrwa kot ou pe al reste, ou annan mwayen pour sirviv ler ou pou isi Sesel konman en touris, oubyen ou annan en permi ki valid, parski ou pe vin travay, ou annan en work permit, oubyen ou annan en permi rezidans, oubyen ou annan en permi rezidans permanan. Nou krwar pour dir i fer sans alor pour sa non nepli vin authorization. I en electronic border control system. Se sa ki ete la ozordi. I pe ed tou dimoun ki ti antre pour pa servi sa pti papye blan ki apel disembarkation form, e ou form elektronik. Se tou ki ete. Me sanzman enportan ki nou pe fer, se nou pe konsey tou bann, nou pe donn en direktiv, anefe, tou bann operater aeryen ki Sesel e ki zot annan zot pwen kontrol an deor Sesel, nou pe dir ek zot ki okenn dimoun ki annan en paspor Sesel ki pe check in dan sa bann teritwar pour vin Sesel, i pou nepli neseser pour zot fer sir ki li in ganny son lotorizasyon atraver SEBS avan i anbarke. Les li anbarke parski son paspor i valid. I en Seselwa li. I pe antre Sesel, i pa bezwen lotorite pour antre Sesel. I nepli authorization. I pe fer en deklarasyon imigrasyon pour li vin Sesel. Parey ti fer lontan, pe fer en deklarasyon, mon'n vin lo tel nimero vol, mon sorti tel landrwa, e mon pe antre tel zour, mon sinyen, mon antre. Se tou ki pe fer. Alor, ki nou pe dir, pa bezwen pran li konman en lord ki ou bezwen refiz li pour antre dan sa pwen, senpleman akoz i pa ankor ranpli son form elektronik. Nou ankouraz, byensir, tou Seselwa pour fer ranpli zot form elektronik avan zot anbarke deor. I pli fasil. Me si zot pa'n fer li, sa pa pou en rezon pour okenn laliny aeryen anpes ou anbarke. Ou anbarke, me ler ou ariv Sesel, ou pou bezwen ranpli ou form elektronik, pa manual. I pou annan en kiosk lo airport avek en terminal, kot ou ava ale, ou a fer ou prosedir neseser. Byensir, i a met ou en pti retar, parski tou larestan dimoun pou pase, sa scanner pou rekonnet zot, parski zot in deza annan zot deklarasyon, zot pou pase, zot al kot en kontwar, zot sorti. Me ou, ou pou bezwen al lo en lot, fer ranpli, e deswit, parski i enformatik, deswit i pou fini met ou lo sistenm, la ou pase osi ou pou ouver, me i pou met ou en pti retar. Alor nou ankouraz tou Seselwa pour zot ranpli zot form, zot embarkation form, disembarkation form avan zot ariv Sesel. Me selman i pa pou en rezon pour ou pa kapab ganny board aletranze. E nou pe ariv lo dernyen size la, VP, zisteman sa sitiasyon Nizeryan pour vin Sesel, in en issue lo medya sosyal. E nou ti ankor pe esper en larepons avek gouvernman, ki kapab i tar lo zot lapar, or sa i ti kapab sa ki zot in planifye. Akoz vreman sa desizyon in ganny pran, e ki pe arive dan limedya, e ki plan a long term gouvernman an se ki konsern Nizeryan antre dan pei? OK. Bon, parey ou konnen, Sesel son lafrontyer, parey bokou pei, kontrole atraver imigrasyon. Ozordi, nou imigrasyon i bokou pli modern, nou servi SEBS. Sesel napa okenn problenm ek okenn pei e nou napa lentansyon pour met restriksyon lo okenn pei, nou pa an ger avek personn, nou napa problenm kont Nizerya, nou napa problenm kont pep Nizeryen nou. Me selman, sa ki nou'n obzerve pandan sa dernyen lannen e pandan sa bann dernyen mwan, se ki nou'n vwar en tandans ki nou santi i danzere pour nou border control, i danzere pour nou lekonomi, i danzere pour nou sitiasyon kriminel ki pe arive, bann aktivite kriminel ki pe arive dan nou pei. E nou'n vwar en lyen kler avek serten dimoun ki sorti Nigeria. Par egzanp, dan sa dernyen 2 semenn, i annan 13 dimoun sorti Nigeria ki'n ganny arete ler zot pe antre Sesel, akoz zot ti annan drog lo zot. Drog ki zot in anvale, drog ki dan zot lekor, e ki atraver bann sistenm ki egziste, nou'n nobou detekte, nou'n nobou aret zot, e aksyon neseser pe ganny pran kont zot. Pandan sa bann dernyen mwan, nou'n osi vwar bann lensidan kot i ti annan enn ki ase mazer, me selman sa bann lenstitisyon touristik, etablisman, zot in reste en pe trankil, me zot in perdi larzan akoz dan en ka, ti annan 62 Nizeryen ki dir zot in vin vakans e zot in servi bann credit card ki fo, ki ti pase selman. In read, apre zot krwar larzan pou antre, larzan pa'n antre. Me zot in fini pas zot vakans, zot in fini check out, zot pe anbarke la ki zot realize pour dir larzan. Zot ganny notifikasyon ki pour dir sa i en fraud, sa kart in ganny en kart vole. Me selman sa bann dimoun in depans enormeman, me zot pa'n peye. E sa in trakas gouvernman, parski la ou pe ganny letablisman touris ki'n donn son lasanm e son servis, en servis ki tre o, pour nanryen. E zot in perdi, napa nanryen nou kapab fer. E bann dimoun ki ti koupab, sete bann Nizeryen. Tou le 62 ti Nizeryen. I annan lezot lensidan ki enplik bann lenstitisyon finansyel dan pei. Kot en gro labank, par egzanp, ti vwar Nizeryen ankor enplike dan en fraud ki fasilman 1 milyon liv sterling ki'n perdi. I annan lezot scam ki pe arive online, kot ankor lorizin i Nigeria. Me selman, sa ki nou'n vwar sa tandans kler, se ki sa bann dimoun pe ariv Sesel pour fer sa scam prezan. Alor, desizyon ki gouvernman in pran, se ki nou bezwen alert. Nou bezwen alert, nou pa kont okenn Nizeryen pour antre Sesel. Par egzanp, tou bann ki annan en paspor diplomatik, nou pou napa problenm pour zot antre fasilman, menm si ou sorti Nigeria. Tou bann Nizeryen ki annan en permi travay Sesel ki valid, nou napa problenm pour les zot antre. Tou bann ki annan en permi rezidans pour reste Sesel, petet in marye ek en Seselwa, mon pa konnen. Selman si i annan en permi rezidans, i kapab, oubyen en permi rezidans permanan, i kapab reste Sesel. Me tou larestan, gouvernman in deside ouver lizye bokou plis. E zot apply atraver SEBS pour zot vini. E SEBS pou fer bokou plis lanaliz pour gete ki rezon. Par egzanp, si ou annan en dimoun i dir ek ou, be mwan mon pe vin en vakans Sesel, selman i vin zis pour en zour. Ou bezwen demann kestyon. I en pe drol. So nou'n vwar tousala. Nou'n vwar en bann ki, par egzanp, diferan dimoun i vini, sa la pe vin en vakans 2 zour, oubyen en zour. E finalman, ler ou fer, ou tyeke atraver bann lotorite ki fason in peye pour vin Sesel, en sel sours ki pey tou zot pasaz. Diferan dimoun lo diferan zour. Savedir, i en sendika organize. E sa bann dimoun pa konn kanmarad. Oubyen zot fer krwar zot pa konn kanmarad. E alor, nou santi pour dir i annan en ring, parey nou dir an Angle, ki pe esey etabli li Sesel. Malerezman, sorti Nigeria, parski nou napa problenm ek Nigeria, nou. Me alor, nou pe met bokou plis kontrol. Nou pe osi, anefe, apremidi, nou Minis pour Zafer Etranzer pe koz avek anbasader Nizeryen pour Sesel, pour eksplik li sa sitiasyon, pour angaz avek zot, pour dir avek zot nou napa problenm ek zot pei, nou. Nou napa problenm ek zot bann diferan dimoun. Nou napa problenm ek pep Nizeryen, nou form parti Linyon Afriken, e Nizerya parey Sesel i en manm. Nou napa problenm ek zot nou. Me selman, nou pa pou toler sa bann aktivite kriminel dan nou pei. Sa nou pa pou tolere. E si okenn lensidan i arive, kot nou detekte pour dir i annan lentansyon ki move, nou pou aret li toudswit. VP, zisteman lo sa de sitiasyon border control e Nizeryan ki pe antre, i annan bokou ki pe santi pour dir i kapab en Nizeryan ki genuine, i pe vin son vakans, i santi ki la i pou ganny targete. Eski gouvernman pe mazin lo annan en better border control, kot i annan plis system scanning, e pa zis serten Afriken ki pe ganny targete, annan Brezilyen ki'n antre Sesel, Venezuelan ki'n antre Sesel ek drog. E lefe ki in annan ki'n antre ek drog dan diferan nasyon, eski i annan osi ki pe pase, ki pa neseserman Nizeryan? Nou pe ekspekte target sa bann aparaman, eski i annan lezot keksoz ki nou pe fer pour veritableman anpes drog antre, pa zis Nizeryan avek drog? Absoliman, ou annan absoliman rezon. Sa kartel ki organiz zot pour zot fer trafik dan Sesel drog, i pa zis Nizeryen. I enplik lezot nasyonalite. Malerezman selman, zot kontan servi bann Nizeryen pour vin sa dimoun final ki anmenn sa drog isi. Mon pa konnen ki rezon zot fer sa, petet zot kout mwens, petet zot pli pre ki sorti Sid Lanmerik, petet lozistik i mars pli an faver servi sa bann dimoun. Me wi, ou annan rezon, i annan dimoun ki sorti Brezil, ki'n ganny arete, ki'n ganny kondannen e ki dan prizon Sesel. Parey, i annan detrwa Nizeryen, sa bann ki mon'n mansyonnen taler, in ganny arete, pa ankor ganny kondannen. Me i annan ki'n ganny kondannen ki dan prizon. E anefe, dan sa diskisyon apremidi avek anbasader Nizeryen, pour en diskisyon pour gete ki mannyer nou kapab pran sa bann dimoun e remet zot dan lanmen lotorite Nizeryen. Parski akfer ki nou Sesel, nou bezwen tenir zot isi, sonny zot, taxpayer Seselwa ki bezwen sonny zot pour vin fer krim dan nou pei, nou ti a prefere ki zot fer fas ek lazistis dan zot prop pei. An se ki konsern si gouvernman pe mazin met an plas en sistenm better an term border control, lafouy, scanning, lo kwa ki dimoun pe antre avek, ki, again, pa zis Nizeryan ki santi zot ganny targete, anyone i bezwen pas atraver sa sistenm scanning, si i annan keksoz dan ou lekor, i pe ganny vwar. Wi, absoliman. Parey ou konnen, kontrol lo bann pwen larantre dan pei, i normalman ganny fer baze lo lentelizans. Parski i difisil pour al met tou dimoun dan scanner, fors tou dimoun e tret zot konmsi zot tou, zot pe fer en trafik. Lafason mwan mon konpran sistenm sekirite ek lentelizans i marse, zot fer li en kantite fwa baze lo risk ki zot asosye ek serten dimoun. Alor, toulezour, bann diferan lotorite, ladwann, migrasyon, lentelizans, lapolis, i zwenn preski toulezour. Zot fer analiz lo tou dimoun ki pe antre dan pei sa zour. E ozordi nou annan sa fasilite. Parski menm 3 semenn, 4 semenn avan ou ariv isi, nou konnen lekel ki pe vini. Akoz nou annan en sistenm elektronik, border control, tou dimoun ki vin Sesel i bookte son tiket bokou pli 4 semenn, 5 semenn avan i arive. In fini met son non, son vol, ki ler, ki por i pe pas ladan, ki airport i pe pas ladan. E baze lo la, ou pou osi konnen lekel bann ki fer son booking zis 24 er davans, ki probableman i pa en vakans. Alor, ou sistenm i alert ou lekel ki petet ou devret port plis latansyon lo la. E pa port latansyon sitan lo enn kot ou konnen tou ti paret normal, i fit sa profile en dimoun ki tipikman en viziter ki vin Sesel. Alor, petet ou pa pou kestyonn otan oubyen met sitan latansyon pour al vey li, parski ou osi ou annan resours limite. Pa kapab al vey tou dimoun. Si ou al vey tou dimoun, sa ki pli malen pou pase. Parski ou pe pran tro bokou letan lo en keksoz ki pa neseser. Alor, ou bezwen, ler ou annan resours limite, kat, senk dimoun ki fer scanning, fer scanning lo bann ki pli danzere, pli riske. E se sa lapros ki nou anvi pran. So, ou pou annan de faz, enn kot sa scanning ganny fer menm avan ou ariv Sesel. So, lo sistenm, zot pe egzaminen lekel sa bann dimoun ki pe vini, lekel sa bann ki'n bookte dernyen minit, lekel ki atraver lentelizans, sey trouve si i ganny peye atraver en sel landrwa, i form parti en ring, kontakte lezot lotorite, lapolis oubyen lentelizans pour demann zot, be sa dimoun, ou konn li ou? I abitye ki bor i vwayaz, zanmen in deza vwayaze? Ki son background? I en dimoun ki en senp dimoun, i napa ni en mwayen reveni, me selman i pe vin an vakans 2 zour Sesel. Paret en pe drol. E se sa kalite travay ki lentelizans i fer ozordi. Nou'n fini konmans sa travay e ki i pou ed zot pour kapab mye target bann dimoun ki i a mye anmenn meyer rezilta pli vit dan sa travay. Me selman ou annan rezon, parski lafouy ou bezwen fer, me i pli bon fer li dan en fason ki targete. Petet kestyon ki bokou manm piblik ti pe demande, akoz in pran letan petet pour dir sa bann lenformasyon la, akoz nou pa anpes dimoun fer speculation, me selman petet dan bann, enternasyonalman nou pe get, a, Sesel pa pe les serten dimoun antre, me petet si gouvernman oubyen bann dimoun responsab ti'n vin devan pli boner pour dir, be get sa, nou, nou pe fer sa akoz sa, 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 i ti ava petet sorti pli byen. Ki ou annan pour dir lo la, VP? Mon krwar in annan en pe mank kominikasyon. Mon totalman dakor avek ou pozisyon. Mon krwar in annan en mank kominikasyon, e se pour sa rezon ki ozordi mon pe profite, mon espere pa tro tar, parski sa lenformasyon in deza lo rezo sosyal pour de trwa zour. Me si ou remarke, sa lenformasyon ki ti pe sirkile, i pa ti en lenformasyon ofisyel, me i ti pe sorti lo en sistenm ki malerezman in sorti dan en fason ki pa'n kordinen. E mon totalman dakor avek ou, i enportan dan kominikasyon ki son timing i vin byen. E tou sa bann keksoz ki nou kapab amelyore a lavenir. Me selman ozordi, mon kontan nou'n ganny sans klarifye ki nou napa okenn problenm ek Nizeria, Nizeryen, me selman nou bezwen port latansyon ler nou war en tandans ki en pe alarman sorti lo serten endividi sorti Nizeria. Zis en dernyen kestyon. Nou war sa ki sa bann fraudulent activities pe vin en pe pli elaborate as the years goes on. E i annan provizyon ki pe ganny fer pour si bann Nizeryen pe, annou dir, pe partner up avek locals, actually, pour commit sa bann fraudulent activities. Konmsi zot kapab, I don't know, marye, zis pour zot kapab ganny sa residential permit to commit these fraudulent activities. Wi, ou annan rezon, mon krwar kriminel i rod tou laport antre li. Si fodre i marye, si fodre i reste avek en dimoun Sesel, si fodre fer krwar i pe travay dan en landrwa, me selman i pa travay dan sa landrwa, i ganny en permi travay, zot pou fer. Si zot kapab trouv en dimoun lokal, oubyen lorganizasyon lokal ki pou ed zot fer sa, akoz larzan ki vin atraver zot aktivite kriminel, zot pou fer li. Se pour sa rezon ki nou, nou pe ranforsi nou servis lentelizans ek lapolis dan Sesel e aletranze pour travay ansanm pour nou kapab detekte tou sa bann lyen ki mannyer i marse. E wi, ou annan rezon, i annan dimoun lokal ki ed zot, malerezman. E sa i ede pour detri nou sistenm, detri nou zanfan, parski bokou sa bann aktivite kriminel i vir otour drog. Bon, nou'n ariv alafen nou konferans avek lapres, lo lekel Vis Prezidan in reponn kestyon baze lo desizyon ki'n ganny pran par Konsey Minis dan zot rankont yer. Mersi pour zot latansyon. Ziska laprosenn fwa.